Бзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан иаанаҳкылоу, аус адаҳулоу, ҳақәныҟәоу, абриоуп аҳәатәыҵәҟьа. Хәлыбзиақәа даҽазныкгьы, уажәы дышәсырдыруеит абри имариам азҵаара аҭак ҟазҵарц астудиахь иааҳаԥхьаз Жәлар Реизара адепутат, абызшәатә политикеи адемографиеи рхеилак ахада Валери Ермеи-иԥа Кәарчиа. Бзиала уаабеит, Валери Ермеи-иԥа. Бзиа избаша, бзиа избаша. Ишеибаҳҳәахьаз еиԥш, алхрақәа анынҵәалак, абри азҵааразы ҳаиқәшәеит. Валери Ермеи-иԥа, раԥхьаӡа иргыланы сазҵаарц сҭахуп, изахьӡуи, ауаҩы абызшәа идыруеит? Ачынуаҩ идкыланы иаҳҳәозар, иара усгьы. Ԥасагь ҳалацәажәоит, уажәыгьы усҟан иаҳҳәоз ауп исҳәо. Ауаҩы бызшәа здыруа даԥхьозароуп, дыҩуазароуп, игәҭакы ауаҩы еиликаартә еиԥш аиҭаҳәашьа идыруазароуп, убриоуп нас абызшәа идыруеит захьӡу. Иҿахәы иҳәартә дыҟазароуп. Уи дырҩегьых еиҭаҳәатәыс иҳауеит, аҭагылазаашьа ус иҟоуп ҳтәылаҿы. Угәы ишԥаанаго, иара адепутат иаҳасабалагьы, ԥсуак иаҳасабала, ишԥақәу амҩа ҳара ҳбызшәа? Еиӷьхартә уи астатус, аҭагылазаашьа ыҟоу, мамзаргьы агәынамӡара акәу? Зеиԥшла? Зеиԥшла уахәаԥшуазар, уазнеиуазар, ҳәара аҭахума, ана-ара игәоумҭар залшом абызшәа иаҳа ахырҩаа-азыруа шалагаз. Ари уажәы алхрақәа ҟалаанӡа ԥаса акультура аминистрраҿы ари аусеилыргара аԥсышәала иалагахьан, аҵарадырра аминистрраҿы иалагахьан, аԥсуа институтаҿы, иара ҳпарламент аҿы шыжәдыруа еиԥш, асессиақәа абжьаҳара ԥсышәала шымҩаԥаҳго, аиҭагаҩ дыҟоуп, иаҭаху атехникатә хархәагақәа ҳамоуп, уи аԥышәа ҳамоуп, ҩышықәса ҵуеит шьҭа уи ҳаҿушьҭеи. Егьирахь адәахьгьы, аԥшаҳәаҿоума, анацәа, аҿарацәа рхәыҷқәа рыманы ианцо, ԥсышәала ишрацәажәо убоит, ԥаса-ԥаса урҭқәа ыҟаӡамызт. Ауаа ирбо иалагеит ари ус аамҭалатәи ҭагылазаашьа ишыҟам. Насгьы ари алхраан аԥышәара иааҳҵаз апрезидентцәа, кандидатцәа рзыҳәан ԥышәара иҟалаз, са стәала даара хҭыс дуны иҟалеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳбызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа аиҳаракыра шьҭаҳхит. Иарада хәарҭара шҳамам, ԥсыхәа шҳамам ажәлар ирбеит, иара усгьы аԥышәара ус формалтә ҟазшьа амамкәа, аҽазны ҽаӡәы дазыҟаҵамзар игәаӷьны дымнеиуа аҟынӡа абас иҟалеит, аха абыржәы хәыҷык ҽакы аҭагылазаашьақәа хәыҷык аҽаԥсахтә иоуп. Ҳзеиқәшәогьы уи азыҳәаноуп. Ацәажәарала мацара акагь ҳзыҟаҵаӡом, ус ами? Ҳара иҳамоуп азакәан, азакәан ма инаҳагӡароуп, мамзаргьы азакәан аанаҳкылароуп. Ақьаад аҿы ус инхо азакәан уи иҵакыдахоит. 2015 шықәса рзыҳәан иара абызшәа азакәан ахәҭаҷқәа руак аҿы иаҳәоит аԥсуа чынуаа, иара убас нас аҭыԥантәи ачынуаа роума, инеибеиԥшны аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруазароуп ҳәа. Уажәы исҭахуп арежиссиор слыҳәарц, анҵамҭа ҳлырбоит, ажурналист Амра Џьынџьал-ԥҳа анҵамҭа злырхиеит, нас ҳахцәажәа. Ноиабр 14, 2007 шықәса рзы Аԥсны Жәлар Реизара аилатәараҿы ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан. Уи официалла акьыԥхь абеит ноиабр 30 рзы. Азакәан анагӡара алагаразы ҿҳәарас иаҭан 7 шықәса. Азакәан адкылара ус иаарласны иҟамлеит. Уи акыр шықәса аус адырулон афилологцәа, азиндырыҩцәа. Жьырныҳәа 1 2015 шықәса рзы зынагӡара иалагаша азакәан аҩбатәи ахәҭаҷ инақәыршәан, аҳәынҭқарра амчратә усбарҭақәа, урҭ рнапаҵаҟа иҟоу аилазаарақәа, аҭыԥантәи амчрақәа русзуҩцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруазароуп. Азакәан анагӡара азыҳәан 7 шықәса ҳаман, аха инагӡоуп ҳәа сара хаҭалагьы сзыԥхьаӡом, изыԥхьаӡо ҳәагьы уаҳа сыздырам. Сынтәатәи ҳазҭало ашықәс азыҳәан аусура азакәан инарҵауланы аусура иалагароуп, аха аус уажә ишаҳбо ала араҟа аусурҭақәа рҟны зехьынџьара иазыхиоу ҳәа, азакәан иазыхиоу ҳәа даара имаҷуп изыхиоу ауаа. Абажәдыра, даҽа ҳәынҭқаррак, аҳәынҭқарра аҟны ус зуа ахадратә ҭыԥқәа нызкыло ауаа рхатә ԥсадгьыл, рхатә ҳәынҭқарра абызшәа ахьырзымдыруа. Ари азҵаатәы иалацәажәан ҳазҭоу ашықәс жьырныҳәа 23 рзы имҩаԥгаз аҳәынҭқарратә закәан анагӡашьа иазкыз инарҭбааз апарламент зыӡырҩра аҟны. Уа иазгәаҭан анапхгараҭаратә ҭыԥқәа аанызкыло хымԥада ирдыруазар шакәу аҳәынҭқарратә бызшәа. Аҳәынҭқарра Ахада, Жәлар Реизара, Апарламент, аԥыза-министр имҩаԥырго аиԥыларақәа, аилатәарақәа рҟны усугатә бызшәас иҟазароуп аԥсуа бызшәа. Уи шьаҭас иамазароуп аминистррақәеи, егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи, ақалақьқәеи, араионқәеи, ақыҭақәеи рхадарақәа русура. Анапхгараҭаратә ҭыԥқәа ирхагылоу, милаҭла иаԥсуоу, хымԥада идыруазароуп ихатәы бызшәа. Аҳәынҭқарра аҳәынҭқарратә бызшәала ицәажәароуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан иахьа аус аҳаруртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, иаҳҭахызар. Хыхьынтәи ҵаҟанӡа. Аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара аиуразы зынӡа акагь ҟаҵам узҳәом, аха хықәкыла аҩбатәи ахәҭаҷ атәы ҳҳәозар, ара аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит. Шықәсқәак раԥхьа Жәлар Реизараҿы иалагеит аԥсышәала асессиақәа рымҩаԥгара. Усҟан аԥсшәа ззымдыруа рзы аилатәара аурысшәахь еиҭаргон. Аӡәырҩы адепутатцәеи Жәлар Реизара аиҳаби еиуеиԥшым рықәгыларақәа аԥсышәала имҩаԥыргалон, аха зны-зынла аԥсшәа здыруаз адепутатцәагьы аҵыхәтәаны аурысшәахь иианагон. Аԥсуа бызшәа иазку азакәан абри уаҳа царҭа анамамыз, хырԥашьа анамамыз аамҭа азыҳәан ауп ианрыдыркылаз. Угәы ҟазҵашагьы ыҟоуп, иахьа 2015 иазымԥшӡакәаны са исаҳауеит, избоит, џьара еиҿкаарақәак, усҳәарҭақәак иалагахьеит. Иршьҭқәоу ашәҟәқәа роума, дара рахь иаауа роума, уи даараӡа ус бзиоуп. Ажәакала, 7 шықәса ирылагӡаны аҳәынҭқарратә закәан ахәҭаҷқәа ирну аԥсҭазаара аларҵәара залымшахеит. Абарҭқәа зегьы азгәаҭан иқәгылоит азҵаара: аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан ҳаԥсахуоу, инаҳагӡоу, мамзаргьы ҳахыԥалоу ҳәа. Сынтәатәи ҳазҭало ашықәс азыҳәан аусура азакәан инарҵауланы аусура иалагароуп, аха аус уажә ишаҳбо ала араҟа аусурҭақәа рҟны зехьынџьара иазыхиоу ҳәа, азакәан иазыхиоу ҳәа даара имаҷуп изыхиоу ауаа. Уи иаҵанакӡом азакәан мап ацәктәуп ҳәа, избанзар, абри азҵаара ҳлашьҭагьежьит, абри, хымԥада, абри нахыс иҳаӡбоит ҳәа азыҳамҳәакәан, ахаан аӡбара иуӡом. Азакәан анагӡара иалагароуп хыхьынтә ҵаҟа, уи ҵаҟантәи хыхьынтәи аус ауеит ҳәа сгәы иаанагаӡом, ахада инаиркны, иҵагылоу ажәларгьы, аҳәынҭқарра ачынуаа зегьы убарҭ рыла иалагароуп. 2015 шықәса рзыҳәаны, хьаҳәа-ԥаҳәада, ари ахцәажәарагьы аҭахӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, аусура иалагароуп. Изҳәақәо ыҟазар ҟалап, иҵегь ҳахәаԥшып, иагу ыҟазар иҳарҽеип ҳәа, аха азакәан иагу убарц азыҳәан аус аурур ами, аусура иалагаат 2015 шықәса азыҳәан, иагу уа иаҳбоит. Сгәаанагара ари ахырԥара аҭахӡам, хымԥада, 2015 шықәса рзыҳәаны аусҳәарҭақәа зегьы аԥсышәала рус мҩаԥгатәқәа мҩаԥырго, реизарақәа аԥсышәала имҩаԥырго иалагароуп. Еилкаауп, аԥсшәа ззымдыруа изызҳахьоу ауаҩы абызшәа ирҵара иара ихатә гәазыҳәара имамкәан ишзалмыршахо. Аха убасгьы еилкаау усуп, аҳәынҭқарра ауаажәлар заԥхьаҟа аҳәынҭқарратә усҳәарҭаҿы аусурҭа ҭыԥ бзиа заурц зҭаху, аԥсшәа ззымдыруа ҳәаақәак ирҭакызар, аҭыԥ шырмоуа рдыруазар, абызшәа рҵарц ишашьҭало. Ус иҟалар, зыхшара аԥхьаҟа рԥеиԥш иазхәыцуа аҭаацәагьы рыхшаз аԥсшәа рҵарц азы зегь ҟарҵалон. Абас иоуп ҳасиужет, Џьынџьал-ԥҳа Амра аефир иазлырхиаз. Архив иссиру маҭәахәуп ажурналистцәа рзыҳәан. Агәыӷрагь ҳамоуп, убысҟантәи аамҭазы Ари Анқәаб Александр Аԥсны хадас даныҟаз акәын, абра иқәгыланы ицәажәоз аинтеллигенциа, дара зыдгылоз ауаҩы иахьа аҳәынҭқарра дахагылоуп, сгәы иаанагоит ари азҵаарақәа аанрыжьрым ҳәа. Ҿыц ачынуаа раҭара иаҿуп. Џьара-џьара. Макьана инеиԥынкыланы ирымԥсахӡац, аха уара Жәлар Реизара адепутат иаҳасабала, насгьы наџьнатә аахыс абри азҵаара згәы иҵхо ауаҩы иаҳасабала угәы наӡома? Иахуҳәаауеи? Убри ахь сиасаанӡа ҩажәак сҳәоит, изакәи абызшәатә политика? Аԥсны иарбан бызшәатә политика иҳамоу ҳара? Иарбану иҳамоу? Ну, ҳбызшәатә политика ахырхарҭа ҳконституциаҿ иарбоуп, абри азакәан уажә ҳазлацәажәо, убри ашьақәыргәыӷра иазкуп, хықәкыс иҳамоу Аԥсны аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарра бызшәаны аус ауа аҟаҵара. Уи акы, ҩба, ҳа ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, аурысшәагьы Аԥсны иқәынхо ауаатәыҩса аԥсшәагьы ҳәынҭқарратә бызшәала ирдыруа, аурысшәагьы ибзианы ирдыруа иҟалароуп, иҟазароуп. Ус акәымкәа, акы ахьысҳаны, егьи аԥыжәара аиур, уи абызшәатә политика аилагароуп иаанаго. Макьана урҭ еиҟароуп уҳәар, аӡәгьы агәра игом, егьи ус егьаҟам, шәыжәбаҩ ҳа ҳбызшәа хархәара даара иахьыцҳаны иҟоуп, хәыҷ-хәыҷы, шьаҿа-шьаҿала, ԥхьаҟа ҳазцозар ҳәа, дасу дахьгылоу илшо аҟаҵара даҿуп, иахьа, ииашаҵәҟьаны, иахьа аетап ҿыц аҿы ҳааины ҳауп. Аетап ҿыц аҿы ҳааины ҳауп. Акы, иара ҳзакәан, бызшәатә закәан аҿҳәара, ашәхымс ҳалагылоуп. Ҳалагылоуп. Ҩба, Аԥсны аиҳабыра ҿыц, шԥасҳәари, асовет аминистрцәа реилазаара ашьақәыргылара иаҿуп. Апрезидент иҳамоу шьҭа даҳдыруеит, далхуп, аҭыԥқәа фба-быжьба, ааба аҭыԥк иршахьеит, абас иҟоуп. Аԥхьа иубо, аԥхьа иузҵысуа агәаанагара ацәанырра ауп сзааҭгыларц исҭаху, баргьы ибҭаху убри ауп. Агәра згаргьы сҭахуп, иавымгаӡакәан уара узыдгылоз апартиа раԥхьатәи рҭыԥшашьа абызшәатә политика аганахьала ахәшьара ауҭарц. Иалшозар? Акы ара иқәгылоз ирҳәо саҳауеит, азакәан ԥсахшьа амаӡам. Ҳзакәан шҳадаҳкылаз ицароуп, ҳара ҳхаҭа ҳҽыҳаԥсахроуп, ҳзакәан шыҟац инхароуп. Ҳа ҳауп ҳҽыԥсахра зыхәҭоу, уи акы. Ҩба, саргьы аиаша сҳәозар, аиаша уҳәозар, раԥхьатәи ашьаҿақәа иҟаҵо агәынамӡара сыздырҵысит, аӡбахәгьы сҳәахьеит, апартиа аизараҿы саргьы салаҟәын сыҟан ааигәа, убрагьы имӡакәа исҳәеит, иара абрагьы исҳәоит, иахьа 10 шықәса раԥхьа иҟаз аҭагылазаашьа иахьыҟоу хәыҷык иаҳа ҳаиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, абри акадрқәа рганахьала ҳлаԥшыртә ҳаҟоуп. Иҟан аамҭак, аурысшәа акәым, ақырҭшәа идыруазаргьы, ида дыҟамзар дҟарҵон, ас иҟан, ас иҟан, аха иахьа хәыҷык уахь ҳлаԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ауаа аинститутқәа ирылгоит, Урыстәыла иалгоит, Аԥсны аҵараиурҭақәа рацәоуп, егьуп, аҟынтә уи аганахьала аҟарагьы ҳхьысҳаӡам. Аха уажәы иахьа ашьаҿақәа иҟарҵаз, иҟарҵахьоу рахьынтә, иаҳҳәап, ааҩык аҭыԥ рыҭахьеит. Шаҟаҩы ирдыруада аԥсшәа? Ааҩык рахьынтәы хҩык роуп цәгьа ибзиа зҿахәы зҳәартә иҟоу. Изахьӡу цәгьа ибзиа? Цәгьа ибзиа аԥсшәа роуҳәар, ԥсышәала аԥсшәа роуҳәар аҭак урҭоит, азҵаара уҭар аҭак ҟарҵартә иҟоуп. Егьи аизарак имҩаԥырго џьара иҩуа иаԥхьо атәы сызҳәом, аха рҽазыршәар иҟарҵап. Рхы аус адырулар? Ирылшоит, ахәҩык рылшоит. Исҳәар сылшоит изусҭцәоугьы, аха егьырҭ ахәҩык наганы иарҭахьеит. Насгьы изакә ҭыԥқәоу иара? Иара ҳабызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа ада ԥсыхәа ахьаҟам. Узҿу аҳәынҭқарра ахада иадминистрациа? Иадминистрациа аԥхьа инаргыланы, избанзар, администрациа, апарламент, администрациа еимаздо усҳәарҭоуп, ажәлари апрезиденти еимаздо усҳәарҭоуп, апрезидент ихьӡала администрациа иахагылоу дцаны ажәлар рҿаизара дықәгыланы ԥсышәала дҿахәы иҳәароуп, араион ахь дцароуп. Иара апроблема далацәажәароуп, анс ашәҟәык Аҽшыԥхьаӡа днеиргьы, даԥхьан изакәу еилкааны апрезидент иҟынӡа инеигароуп. Изхысҳәаауа, уа ҳәа абызшәа здыруа дыҟамзар, нас иабыкәу дахьаҳҵо? Исыздырам. Уажәы аки-аки еиԥшуп. Уажәы аҵара аҷкәынцәа ирымоуп, инаргазы рҵара рдырра азыҳәан сара Ҳара бызшәатә политикоуп ҳазлацәажәо. Сара бызшәатә политикоуп саргьы сызлацәажәо. Иаҳҳәап, уажәы аԥсшәа ззымдыруа уи апрезидент ихаҭарнак ҳәа дааит ҳаизараҿы. Ҳаизараҿы дааит, сшәны даауеит. Ҳаизаҵәҟьаӡа, ҳаилатәаҵәҟьа дааиуеит. Ҳа ҳтәала аԥсышәала ацәажәара ҳаҿуп, аҳәынҭқарра бызшәала ҳцәажәоит, егьырҭ милаҭ иҳалатәоугьы ара иазыӡырҩуеит, ҳаилыбакаартә ҳауп, аӡәгьы дгәамҵӡом. Аха ҳаԥсуа ҷкәын ижәла ԥсыуаны, дызхыҵыз ԥсыуаны, иҵара аҟаны, идырра аҟаны, усшәа дагьыздырӡом, иаҳаҭыр азыҳәан аусшәа ҳаиасуеит, ҳаианагоит. Абри рыцҳара, абри аашықәса ҵуеит, 10 шықәса ҵуеит, абри ҳаҿушьҭеи, иаҭа уажә ҿыцны абри ҳалагеит. Уи иахьа Аԥсны иахагылоу Рауль Џьумка-иԥа уажәраанӡа адепутат, ари имбахьеит, дахысхьеит, иара ихаҭа шаамҭа абарҭқәа апроблемақәа дрылацәажәахьеит, ианышьҭаҳхуа есымша дадгылон. Уажәы изыҟалаз сыздырам ус, аха иахьазы хәыҷык угәы ааҭрысыртә аҭагылазаашьа избоит. Валери Ермеи-иԥа, угәы ишԥаанаго, изыҟамлеи абри ҳа ҳҿы абри аҩыза аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа ихадыргылаша ауаҩы дырҭахуп, уи нас иҷыдоу азанааҭ имазароуп ԥышәак. Ирҳәар ҟамлаӡои? Аԥсшәа здыруа, насгьы аԥыжәара рымазароуп аибашьра иалахәыз, абригь-абригь азанааҭ змоу шәзыҳәан абра иҟоуп аусурҭақәа. Шәааи, шәхаҵкы рҳәар, џьара бзиак днеиуазаргьы рзымдыритеи? Абас изыҟоуи, абас иааилатәаны, џьара инхәыҵатәаны, азакәан еилаганы, азакәан иахыԥаны, атәыла аргылара изалагои? Изыҟоу абас сҳәоит сара. Ишԥа? Уажә иаҳҳәап, ари апрезидентцәа ралхра ҳанаҿыз, Шоҭа Арсҭаа иакәымкәа, сара сакәзар, ма ҽаӡәы дыҟазар, абас иаахҵәаны, абас ауп, баба, уара иудыруеит, уара иуздырӡом ҳәа аҳәара аԥсуа иацәуадаҩуп. Азакәан иаҳәоит, 2015 шықәса рзыҳәаны, депутатума, министрума, акомитет еиҳабума, актәи аҭыԥ аҿы иҟақәоу зегьы ҳәынҭқарра бызшәа рхы адырра акәым, рхы иадырхәо иаҟамзар, уи аҭыԥ аанкылара азин рымаӡам. Ирымаӡам. Аха иахьа ас ирбар ауаа, абызшәа узымдыруазаргьы аҭыԥ шуоуа, агәра ргар, иаҳагьы абызшәа узымдыруазар, иаҳа удырра ыҟоуп, ирыԥхьаӡоит, сыздырам Аԥсны. Валери Ермеи-иԥа, угәы ишԥаанаго, Аԥсны иҟаӡами аҵара змоу, аԥсшәагьы здыруа, азакәан иақәшәаратәы абарҭ аусқәа ирхагылаша ауаа? Сара ԥаса уажәраанӡа исҳәон, ишԥаҟам? Иҟоуп. Иахьа иҳабаргәуи, иахьа ус уи аганахь ҳрыцҳан ҳаҟаӡам. Амала еиӷьу еицәоу нҵәаӡом ҳәа аҭахым, аха сара сзыҳәан, аҳәынҭқарратә бызшәа здыруа, маҷӡак дхьысҳазар, аурысшәа здыруа иаасҭа, ибзианы издыруа ҳәа узҿу унаскьа-дад, ҽаџьара уԥсны уахәарц уҭахызар, аусурҭа абрагьы иҟоуп, уацхраауа уԥсадгьыл, абри аԥхьа дҳаргылап зҿахәы зҳәо. Абас иаахҵәаны ҳаналамга, азакәан ҳаԥхьа инаргылан, ҳақәныҟәо ҳаналамга, акгьы алҵӡом, иарбанзаалакгьы акгьы алҵӡом. 10 шықәса аоппозициа иҟаз ауаа рзыҳәан, нас раԥхьатәи ашьақәа рҿы, нас уи уа изыӡбо аҟазар акәхап, абри, абас иаразнак абри азакәан инахыԥаны, аҭыԥқәа ааныркыларц иахьашьҭоу, ауаажәларра иргәаԥхаӡом, иахьа ауаа ахьеицәажәо аинтернет аҿоуп, агәынамӡара змоу рацәаҩуп, аха угәы ишԥаанаго, дара рхаҭа абызшәа ззымдыруа, ҳара абызшәа ҳаздырӡом, аҩбатәи, ахԥатәи апозициаҿ ҳангылоит, ара аусурҭа раҳҭап, атәы здыруа зырымҳәои, уара угәанала? Убриаҟара Сара уажә иаҳҳәап, абри зхатәы бызшәа ззымдыруа, урысшәала ицәажәо ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа. Сара урҭ патриотцәаӡам, Аԥсны бзиа ирбаӡом ҳәа сызҳәаӡом. Иашоуп. Аус иааз аҷкәынцәа аибашьраан абџьар шьҭыхны еибашьит, Аԥсны фырхаҵас иҟоуп, егьуп. Нас аибашьра иацәымшәазар, рыԥсадгьыл азыҳәан абџьар, аԥсра иацәымшәазар, рыԥсадгьыл абџьар кны ирыхьчазар. Иахьа Аԥсадгьыл уи адгьылоуп, адгьыл ҳа ҳаҟамзаргьы егьахьӡом, абра шәахьынтәгьы исҳәоит, аԥсра ахьгылац игылазаауеит, амшын ахьыҟоу аҟазаауеит, абызшәа ануҿшәа амилаҭ ҟалаӡом. Удгьыл уцәыӡыргьы, ауаҩы ишмилаҭ милаҭу даанхоит. Изхысҳәаауа, ужәлар бзиа убозар, уи цәала-жьыла иудыруазароуп ушаԥырхагоу. Вот, иаахтны иуҳәоит, уахьа унаганы аԥхьа уангыла, уара уаҳаҭыр азыҳәан, егьырҭ иукәшогьы аԥсуаа ааӡоуп, убызшәахьы ииасуеит, ари аҵыхәа ԥҵәатәуп, уаҳа ԥсыхәа Жәытәгьы ҿакгьы. Амаҭәар ахьӡ ауаҩы ианиҳәо, иаҳа ҳаҭыр ақәуп, нас ҳара ҳахыкәшан ҳцәажәар, ииашахаӡом, уажә ҳазлацәажәо аҳәынҭқарра ахада иадминистрациа дахадыргылеит Асҭамыр Ҭаниа, нас уи бызшәа хәыҷ-мыҷык идыруазар акәхап, аха ажәлар рҿы дықәгылан дцәажәаратә издырӡом, уи иазымхакәа Ашамба ҷкәын ивадыргылаз ҩыџьа, хҩык ыҟоуп дара, ҩыџьа ацхырааҩцәа, нас, ахада ихаҭыԥуаҩцәа. Анкьа аппозициа ааирҳәон, иҳаркьаҿроуп абарҭ аусҳәарҭақәа рҿы ачынуаа рҭыԥқәа, уажәы аркьаҿра ацымхәрас аԥсшәа ззымдыруаз даҽаӡәгьы дивадыргылеит, егьи аҷкәын идыруеит, руаӡәы идыруеит аԥсшәа, аха Ашамбагьы издырам, Аҭаниагьы издырам. Убри аҟынтәи абри азҵаара макьана ихьшәаӡам, 15 шықәса, даҽа мызқәак агуп, издыруада, идыриашар, иаҳа даргьы раҳаҭыр шьҭнахуазар? Сыздырам, сара аиҳабы идыруеит, убра абызшәа аҿҿаҳәа, бызшәала ицәажәо ҷкәынак иаҭа днаган, убри аҭагылазаашьа хәыҷык изыриашаша шьаҿак ҟарымҵар, хәыҷык ҳзеилибакааӡом. Иашаны ҳзеилибакааӡом. Акадрқәа рыԥшаараҿы уи алаҳәара ҟарҵар ауеит. Ус иҟамлароуп. Ауаа рыԥшаара иашьҭоу рыԥшаар рылшо џьысшьоит, аха убас иҟалеит. Угәы ишԥаанаго, Валери Ермеи-иԥа, издыруада азакәан ҳадаҳкылар, аԥсуа чынуаҩ аҳәынҭқарратә бызшәазы аԥышәара иҭиларц? Сара абри абжьарагьы абра иахьысҳәақәаз ауп. Аамҭала аԥыхьа абри апрезидент даналырхуаз иҟаз акомиссиа, убырҭ реилазаарала идәықәҳҵар аԥышәара ҳасабла, нас, ирыҿцәажәаны егьины иахьынӡардыруа гәаҭан, иҟаҳҵаргьы акы амоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, ҳарманшәалоуп, мамзар иаҳԥырхагаӡам. Иара ус убри аекзамен ҳәа аԥышәара адагьы уаҩы идыруа, имдыруа, ҳа зегь ҳаибадыруеит. Ара зегь ҳаибамдыруеи, ҳаибамдыруеи, издыруа, изымдыруа, изылшо, излымшо. Аха зны-зынла, нас, уаанӡатәи аппозициа, иахьатәи амчра ахаҭарнакцәа ма иадгыло роума, абри аԥсуаа ҳара ҟазшьак ҳамоуп. Хәыҷык идыруеит, нас иҵап ҳҳәоит. Убри, ари Анқәаб ихаан уи акритика азууа, даҽаӡәы ихаан уи ус хәыҷык идыруеит, иҵап ҳәа ихьоуршо, абри аҩыза аполитика иабананагар алшо ҳара ҳбызшәатә ҭагылазаашьа? Баргьы ибдыруа, саргьы издыруа, зџьабаагьы ыҟоу абри литератураҿоума, џьара наукаҿоума, иара ус, са избоит аҷкәынцәа ихьаҳәа-ԥаҳәа абри уиаҟара абри ахырҩаа азыруашәа абыс збоит абри апроблема ҳа ҳазлацәажәо. Уанӡа ргәы иҭасуан. Уажә џьара интересқәак ҟалазар акәхап, зынӡак ҽакала рхымҩаԥгашьақәа Ирхашҭзар? А? Ирхашҭзар? Избан ус изыҟало? Архив ҳамоуп ирацәаны ҳара ицәыраҳгаша уи аганахьала. Абри аиҳабраҿы унаанӡа зегьы удыруан, нас уаҟа иухашҭуа ишԥаҟоу? Сыздырам. Валери Ермеи-иԥа, угәы ишԥаанаго, атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи аделегациақәа ҳара ҳахь ианаауа, ҳара ҳҟынтәи аԥсуа ҳәынҭқар даҽаџьара данцо, иаҳҳәап, адныҳәалара ҟаиҵома, даҽакы, даҽакы ԥсышәала иҳәаны, нас аҭырџьман, аиҭагаҩ абжьы иҭо, убыс акәӡами, аҳәынҭқаррақәа рҿы ишԥаҟоу, ишԥаҟаҵатәу? Сергеи Васильев-иԥа иԥсаҭа бзиахааит, Багаԥшь абри ҩынтә-хынтә раҟа исеиҳәахьан. Ну, апосолцәа иҭаахьан, егьи аҳәынҭқар, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа ҩынтә-хынтә иаҽԥнырҳәахьан. Шәхатәы бызшәа шәымаӡами, урысшәала изышәҳәои, аиҭагаҩ усгьы еиҭеигоит, абрахь са ҩынтә-хынтә исарҳәахьан ҳәа, сара ихаҭа исеиҳәахьан. Иҳарҽеироуп ҳәа. Аха иахьа уажәраанӡа акымзарак ирҽеим, ишыҟац иҟоуп. Аиҭагаҩ усгьы еиҭалгоит уи. Иарбан уара узцәажәои? Аԥсуа аиҭагаҩцәа ауп, анцәа иџьшьаны, англыз бызшәа здыруа маҷымкәа иҳамоуп. Дааган дуларҭәаны, аԥсшәагьы лдыруа, англыз бызшәагьы лдыруа, иаҳәа, ԥсыуа ӡӷабкгьы ҭыуа, аусура ҭыԥкгьы лмоури, ҽакы ҳаҟәыҵып. Изхысҳәаауа, ари аҳәынҭқарра асимвол, аҳәынҭқарра ахаҿсахьа аазырԥшуа момент. Абызшәа аҳәынҭқарра иахаҿроуп, ус акәӡами? Мамзаргьы ахыбрақәеи амали ракәу аҳәынҭқарра иахаҿрои? Џьоукы рзыҳәан уи акәхап, аха амилаҭ рзыҳәаны абызшәоуп аҳәынҭқарра ахаҿра. Иҟалап, иара абри абызшәа здыруагьы, аҵара змоугьы ыҟами, ауаа, бызшәа мацара адырра шамыхәогь ҳдыруеит, аха ус еиԥш иҟоу ауаа ҳамоуп, аха абри, убри харҵара рҭахӡам, убри инадҳәалан, абри Шоҭа Чкадуа шәҟәыҩҩы бзиа, жәабжь кьаҿк иман, ԥҳәыск аԥсраҿы даннеи, исызхаҵом, исызхаҵом лҳәон, дырзықәгомызт, аилыргаҩ ус иҳәеит, бара ибзхамҵозар, бнаскьа бхаҵкы, ихазҵо ара иҟоуп рҳәеит. Убри аҟынтәи агәра рзымгозар, нас издыруа ыҟоуп, издыруада, зхы-агәра зго аԥсуаа ацәырҵыр? Бареи сареи ҳаицәажәан ҳаазшәоуп, уажәы иаҳҳәақәо шәеиқәшәоит. Ииашаҵәҟьан. Ирызхамҵо, ирызхамҵо инаскьааит, макьана Аллаҳ иџьшьаны ихазҵо ауаа ыҟоуп Аԥсны ахи аҵыхәеи. Амҩак раҳҭап, ҳахьлыргогьы ҳамбари. Ари азакәан еилоугар, апрезидент еилеигар ҟалозар, аԥыза-министр еилеигар ҟалозар, депутат еилеигар ҟалозар, азакәан дзаԥырҵои? Еиҭасҳәоит, 2010 шықәса рзыҳәан амчра иоуит аизарақәа рымҩаԥгара апарламент аҿы, апрезидент иадминистрациаҿы, аминистрцәа реилазаараҿы. Иахьа уажәраанӡа шаҟа еибаҳамҳәоз агьыҟам. Ара уажәы акадрқәа ҳбырбон, уаа 500-к еизганы аизара ду мҩаԥаҳгеит. Ас ҳҳәеит, ас ҳҳәеит, аха аизара акы ԥсышәала апрезидент иадминистрациаҿы, аминистрцәа реилазаараҿы иахьа уажәраанӡа мҩаԥыргартә аҭагылазаашьа ҟарымҵац, иагьымҩаԥрымгац. Иара убри аизара мҩаԥызгоз, нас иалахәыз роума даҽаӡәы, ҳәамҭак ҟарҵогь ҳмаҳаӡеит, абри уара узҿыз ааҩык иарҭахьоу рҟынтәи, уа, уа, сзыҟашәҵазеи ҳәа аԥсуаа, нас аиакәым анибалак ус имҳәо, макьана ҿырҭӡом. Аха даҽазныкгьы исҳәоит, аинтернет ахархәаҩцәа, абызшәа хьаас измоу, ари ажәабжь иалацәажәоит. Убри аҟынтәи издыруада? Елеонора, уажәы 15 рзыҳәан амчра иуеит ҳамҳәеи? Уажәы исҳәаргьы агәра бгом, ибҳәаргьы агәра гаӡом. 15 рынаркны, иаразнак зегьы кәтаӷь былгьо, зегьы ԥсышәала ицәажәо шыҟамло, зегьы иаҳдыруеит, ус ами? Аха анапаркра ураанӡа аӡы ҟаҵаратә усқәа мҩаԥаҳгар акәын. Иахьа азал хиазар акәын, иҳәап, апрезидент еизара мҩаԥгарҭа азал, ахьӡ, техника ҩнагылазар акәын, еиҭазго ауаҩы иҭыԥ рхиазароуп, ауаҩы думазароуп, уи иара убас егьирахьгьы Аԥсны аиҳабыратә ахәҭақәа ахьеилазоу иахьакәзаалакгьы азалқәа хиазароуп. Ус егьаҟам. Ақәҵара ҳадаҳкылеит апарламент аҿы иҟаҵатәу ҳәа абри абызшәатә закәан амчра иурц азыҳәан, аусура иалагарц азыҳәан, заанӡа иҟаҵатәу ҳәа иҵегьы ирбаны ақәҵара ҳадаҳтәан, уи шьҭоуп, аӡәымзар аӡә дахамҵгылеит. Ашкол русақәа ҳҳәан, дахамҵгылеит. Ну, изакәызаалак, абри аганахьала, абас цәгьа-бзиа дасу хатәгәаԥхарала, аӡәы игәы ибафан џьара акы ҟарымҵозар, аҳәынҭқаррахьала даара имаҷны иаахаҵгылар амоуп иахьа уажәраанӡа. Иаахтны иаҳҳәозар. Валери Ермеи-иԥа, угәы ишԥаанаго, ҳара ҳазҿу азҵаара азыҳәан, нас аԥсуа бызшәа аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аҳра ауа иҟаларц азыҳәан, азакәанқәа ишықәнаго аус рурц азыҳәан, ачынуаа абызшәа рдырра инаҷыданы, иаҳҳәап, уи ҳаӡбеит, иарбан хырхарҭақәоу аҽарӷәӷәара ахьырҭаху, иарбан усҳәарҭақәоу, иарбан еиҿкаарақәоу абызшәатә культура аизырҳара зылшо, уара угәанала? Иабыкәу ҳахьақәыӷәӷәаша, иабыкәу? Ну, ажәлар ақыҭақәа рҿы уаҩы иҳаҳҳәа, иҳамҳәа, абызшәа зҳәо усгьы иҳәо. Ҳа ҳахьаҿу аҿырԥштәы, аурысқәа ирҳәоит, аԥсыӡ ахалап ишбаауа рҳәоит. Аиҳабыра иалаҳаргап, аиҳабыра алаҳаргап ҳәа, иахьа аинтеллигенциа зегьы еизаны есымша ҳазлацәажәо иаҳҳәо абриоуп. Макьана азакәан шеилыргац аиҳабыра аганахь дара ахылаԥшыроуп, дара роуп еилазго зегь раԥхьаӡа. Убри аҟынтә дара рыла ҳалагароуп. Иахьа Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьым иахьа Аԥсны дахагылеит. Иахьагьы абри азҵаара ишахәҭоу ахадкылара анамоу, дунеихаан ҳаргьы аганахьала ҳзыҟаҵаӡом, мап ацәаҳкроуп ҳбызшәа. Угәы ишԥаанаго, ҳара ажурналистцәа, абыржә ҳара уаха ҳазҿу, иара убас иҵегьы, нас ателехәаԥшроума, арадиоума, ҳара ҳроль зеиԥшрои? Абри аус арцыхцыхразы. Ҳроль даара идууп ҳәара аҭахума, даара идууп. Макьана ҳаибаркны ҳазмоу, иара ҳахьыҟоугьы ҳшыҟоугьы, ҳаибаркны ҳазмоу шәа шәоуп. Аԥсуа телехәаԥшра, шәара ажурналистцәа, ҳаԥсуа журналистцәа, ҳҿы зырцәажәо, иашаҵәҟьаны, иаша аԥсаҭа азыҳәан иуҳәозар, уи аӡәы игәаԥхоит, аӡәы анс игәамԥхо ауп, игәаԥхо ауп, аха инеизакны уахәаԥшуазар, аԥсуа радио, аԥсуа телехәаԥшра, уи ауп иахьа гәыӷырҭас макьана иҳамоу. Аха иара уи, ари абазаҿы уи иҟоу жәбоит, аурысқәа, аерманқәа гылан аԥсуаа, аԥсшәа шәҵа, шәхатәы бызшәа, ҳәынҭқарратә бызшәа, џьара ҳәынҭқаррак ыҟаӡам ҳәа ҳарҳәо. Убригьы уи ҳамырхәыцыр, ани ҳамырхәыцыр, ари ҳамырхәыцыр, ус акәзар, ус акәха, ԥхьаҟа ԥеиԥш ҳамаӡам. Агьырахь, телехәаԥшра ахьатәы ҳҳәозар. Абызшәатә баланс еилагома, угәы ишԥаанаго, ҳара ҳҿы? Аурысшәа рацәоуп рҳәоит ақыҭауаа. Сара, хаала, мчыла ҳаицәажәо, ҳаилибакаауа, ҳгәы анеибархо, абри аԥсуа телевидениаҿы хәыҷык аформат ҷақәгылеит, ҷақәгылан иаан. Абри ахҭысқәа ҟалаанӡа, иаанӡа, азҵаара иқәгылаз ахаҭабзиара акәын. Агьырахь аформат аԥсшәа хар амаӡамкәа аҭыԥ ааннакыла, иахәҭоу аҭыԥ ааннакылан иаан, аха абри ала аиласра аахижьҭеи хәыҷык аҽаԥсахуа иалагеит, иахьакәым ахырхеит, уаҵәгьы аанкылаӡам. Иарбан узҿу? Абри, иахьӡузеи, диалог ҳәа акы цәырҵит. Диалог. Адиалог. Иаха амала аҷкәынцәа бзиақәа ԥсышәала ирыман. Ахаҭарнакцәа нарган, угәы иазҳартә еиԥш убыс ицәажәеит, абас иҟоу ауаа ҳамоуп. Абас иҟоу ауаа ҳамазар, иахьахәҭоу рҭыԥаҿ иҳаргылар, урҭ рыдагьы иҵегь ыҟоуп, аха рхәыцшьа, нас, џьара акы угәаԥхар ҟалоит, угәамԥхар ҟалоит, аха инеизакны рхәыцшьа зеиԥшроу. Арҭ аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа шьагәыҭқәа ихәыҷқәоуп ҳәа аԥхьа ҳрыхәаԥшуан, иахьа шьҭа иҟасахеит, ихшыҩлагьы иҟасахеит, ишәит. Қәралагьы иҟасахеит. Иахьахәҭоу дцо рҭыԥаҿ иргылатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха итәаны, аха амамкәа, ҵыхәа амамкәа, сааҭки 40 минуҭи баша ацәажәара даара ихәарҭан. Ара ҳҩызцәа, са даара ҳаҭыр ықәсҵоит, рыхшыҩгьы бзиоуп, рҵарагьы бзиоуп, Уарасқәа Валери, Инал Ҳашыг, Ибрагим, аҷкәынцәа бзиақәа иахьа ҳзықәгәыӷуа аҷкәынцәа роуп, аха хәыҷык иҽеим-ҽеим уҳәароуп, ибзиоу-бзиоуп уҳәароуп. Уара иугәамԥхо, ҳара гәаҟра, мацара иахьцоума? Ҳара ҳгәаҟрақәа ҳазхара иаҳзымҳәаӡа, сара итәаны, хамам, ҵыхәа амам, сааҭки 40 минуҭ бара цәажәара, даргьы арԥшӡом, ҳаргьы ҳарԥшӡом. Иара Валери Ҟәарасқәа ԥыхьа ҳазҭагылоу аамҭа ҳәа имҩаԥигоз, бзианы имҩаԥигон, имҩаԥигалааит, урысшәалоума, анылоума, аха уи ахы амазароуп, аҵыхәа амазароуп, мамзар хыда-ҵыхәада баша ацәажәара уи аха ҳамаӡам ҳара. Валери Ермеи-иԥа, азакәан аҿы иануп аԥсуа телехәаԥшраҿы заҟа аамҭа зыԥҵәо аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа, иара убас аурыс бызшәа. Иаҳцәеилаго ҳалагеит, уара ишызбо. Иаҳцәеилаго убриоуп, ус игәы иаанагозар ҟалап, абри ашьыжьынак рыхәлаанӡа аԥсуа телехәаԥшра апередачақәа рҿы аԥсшәа шааннакыло, аусшәа шааннакыло, аха ус акәӡам, сара иашоуп, иашоуп. Иара адырраҭараҿы, хазы-хазы иҟоу адырраҭараҿы, уброуп иахьыԥхьаӡатәу. Ани аԥсуа телехәаԥшра ахы аҵыхәеи уи изаҳҭахуи? Аԥсуа телехәаԥшраҿы адырраҭара урысшәала ҳәара аҭахызар, ҳәара аҭахума? Иҟазароуп, хымԥада. Ԥсышәала иҟазароуп. Агьырахь аԥсуа бызшәа ҳара уаҩызароуп аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ари аҳақьымцәа хазы, ари агәеисыбжьон ҳәа иахьӡу сыздыруам, уигьы мҩаԥырго ҽаӡәгас иҟаҵан уа, ҩажәак-хажәак ԥсышәала иалагоит, нас уаҳа Аԥсны аҳақьым ԥсышәа здыруа дҳамамзар, наҟ изаҳҭаху аурысқәа аагап. Уи адырраҭара инагӡан ԥсышәала аҟаҵара уадаҩу џьысшьоит сара. Сырхашшааӡом, аха. Инеилаԥса-ааилаԥсаны. Иналаԥсы-аалаԥсаны ҳалагароуп, мамзар ари имҩаԥызго аԥшәма шәардыруа, ҳаргьы ҳдыруеит. Ара атерминологиа, абри апередача атерминологиагьы ауаа рлымҳаҟынӡа инанагозароуп, ачымазара ахьӡ закәу ауаҩы идыруазароуп ԥсышәала, мамзар ҳақьымцәа ҳарцәажәо, Москвантәи иаагар апрофессорцәа ауп, академикцәа ауп, иртәаны ҳмырцәажәо, урҭ иаҳа еилкааны иҳарҳәоит. Уи аха ари аԥсшәа здыруа адгалалатәуп, ҳа ҳтәы ҳхықәкы ҭнарҽакоуп. Еилыскааит. Уи ҳәара аҭахума, ани агәабзиарахьчарагьы иадҳәалазароуп, аха амилаҭ культурагьы иадҳәалазароуп. Еилыскааит. Валери Ермеи-иԥа, ахатәы газеҭқәа змоу рҟынтәи азҵаара. Азакәан иануп ихьыԥшым агазеҭқәа, нас ахатәы газеҭқәа абызшәа даргьы абжа аԥсышәала иҟарҵалароуп. Иара убри азакәан ахәҭаҷ анаҩстәи аҿы иануп аҳәынҭқарра убарҭ ацхыраара рнаҭарц шауалоу. Уара угәанала ацхыраара, нас уара иудыруеит агазеҭқәа, Чегемская правда, Нужная газета, Эхо Абхазии, нас урҭ ауаа зыԥхьо газеҭқәоуп, ҳаргәыҵасуагьы ыҟам, аха аҳәынҭқарра уа азакәан ианызар, ацхыраара ҟанаҵар иамоу, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа арҿиаразы акомиссиа ҳәа иҟоу аҳәынҭқарра ахада инапаҵаҟа уа аԥара азоужьуп. Убри ушԥахәаԥшуеи, убри аидеиа ацхыраара роур, нас ԥсышәала иҩуа ажурналистцәа адыргалар? Уи саргьы снапала акәын убри азакәан анаҳҵоз, ианаҳҵеит, иашаҵәҟьаны иаҭаххозар ацхыраара роуртә еиԥш амҩа рнаҭоит убри ахәҭаҷ. Рнаҭоит, аха иахьа уажәраанӡа цхыраара ҳәа аӡәгьы имоуӡац уи акы. Ҩба дара аредакторцәагьы уиаҟара ирҭахцәаӡам. Изырҭахымыз, агазеҭ Нужная аҿы хаҭала сара акыраамҭа аус зуан, ашәҟәы ҳҩит усҟан, Виачеслав Чыргба убри акомиссиа дахагылан усҟан, Багаԥшь Сергеи Уасил-иԥа ихаан, ацхыраара ҳашәҭ ҳәа, нас, аулафахәы азыҳәан, аха аҭак ҳмоуӡеит. Избан ирҭахӡам ҳәа угәы изаанагои? Ашәҟәы рыҩхьан Инал Ҳашыггьы, Езида Чаниаԥҳагьы. Мамоу, са сзаауеит аԥсшәа, ԥарала аԥсшәа дҳарҳәо. Егьырҭ иҽаараҭаху рус илцәажәо, Аԥсны изыҟалари, уара иахагылоу, агазеҭ иахагылоу ԥсацәоупеи? Дара ԥсацәоупеи, уара? Дара абызшәа ишақәнаго ирыздырӡом. Ирзымдыруазар, иарбан ҳәынҭқаррас рба сара абриаҟара, дара аҳәынҭқар иатәым абызшәала абриаҟара агазеҭ ахьҭыҵуа ҳәынҭқаррак аӡбахә саҳәо сара. Нас азакәан аус замуеи зехьынџьара? Избанзар, азакәан абри иаҳҳәо, абызшәа иадҳәало, акультура иадҳәало, аконституциа иадҳәало, абарҭ ирхылаԥшуа усҳәарҭа ҳамаӡам ҳара. Ну, апрезидент уи уск дырҿуп, уи зегьы абри ақәҵараҿы иҳадаҳкылеит, абри аҳәынҭқарратә бызшәа азы аҳәынҭқарратә инспекциа аиҿкаара. Аиҿкаара абри аԥсуа ԥсышәала, аҳәынҭқарратә бызшәала иашаны иану, ианыму, ами абра ишыбҳәаз еиԥш, аурысшәеи аԥсшәеи ахьынӡеиҿыбаау, иашаны ианума, иашаны ианума, агазеҭқәа иқәныҟәома, иқәымныҟәозар, иарктәу, шарктәу наганы, ашәҟәы наганы иқәырҵароу, ауаҩы рымазароуп амчра, иарктәыз агазеҭк иаркра рылшо, ари, иахьӡузеи, азакәан иқәымныҟәо аштрафла иахьырхәра, абарҭ зегьы. Абызшәа ззымдыруа ачынуаҩ иусура аанижьыртә иныҟәо. Избан, азҵаара ҩыза ақәдыргыло, избан? Ауаажәлар разин рымоуп. Комитетк аҳасабала аҟара амчра аман иҟа, убри ҟамлакәа, ус, зны бара акы бҳәо, зны акы сҳәо, зны ас икы ус ала иалҵӡом ари. Ари хықәкы, усҟан абри ҳанеизаз ианысҳәо, ажәлар рацәаҩны иҟан, абри усҟан иҳадаҳкылеит ақәҵара, зегьы ақәшаҳаҭны, ауаа, 10 хәҭаҷ ыҟоуп, ихадоу ҳәа исыԥхьаӡо абри аинспекциа аҟаҵара. Уи зегьы ирымоуп. Валери Ермеи-иԥа, ҳара ҳдырраҭара егьырҭ аурыс дырраҭарақәа реиԥш сааҭки 40 минуҭи амаӡам, ҳара ҳдырраҭара иазыԥҵәоуп 40 минуҭ, ҳаамҭа анҵәамҭахь инеит, иҭабуп иаартны азҵаара уадаҩқәа аполитика аганахьала, абызшәатә политика аганахьала рҭак ахьыҟоуҵаз, аџьабаа уҳарбеит, иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит, ателехәаԥшцәа абзиараз ҳәа роуҳәар рылшоит, нас саргьы ихсырԥшит. Иҭабуп, иҭабуп, ателехәаԥшцәа, ацхыраара ҳарҭар ҳаззымиааиуагьы ыҟаӡам. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Шәахәаԥшла ԥшьашала аҳәатәы. Абзиаразы.